Leej txiv siab phem tab tom muab tus me nyuam nyuam qhuav yug tau nqa coj mus pov rau hauv av. Tam sim ntawd nws thiaj li tau txais hluas nkauj tus me nyuam. Tam sim ntawd nws tus ntxhais hlob thiaj li tau ntsia pom. Tus ntxhais hlob thiaj li tau tawm los hais leej txiv hais tias yeej vim li cas ho muab nws tus niam hluas mus pov kiag li ntawd. Tam sim ntawd tus txiv pom tus txiv npau taws thiaj tau muab nws tus ntxhais hlob tuam qhov ncauj thiab thiaj tau muab ib qho rwb ntsaws nws lub qhov ncauj thiaj tau muab nws faus rau hauv lub qhov av, muab ob tug me nyuam faus ciaj. Lub ntuj los kuj tsis pab thiab, ntuj thiaj tau los nag loj heev. Tam sim ntawd tus txiv thiaj li tas zog rau av txhub ob tug me nyuam kom tuag mus xwb. Thaum lub sij hawm tus txiv muab ob tug me nyuam faus tag nws rov qab los txog nws thiaj tau nqa tus hluas nkauj tus me nyuam coj mus rau tus leej niam dag hais tias yog leej niam tus me nyuam. Tam sim ntawd leej niam saib tus me nyuam, leej niam thiaj li ntsia tus txiv lub ntsej muag txawv txawv, tus leej niam thiaj xav hais tias tej zaum yeej muaj tej yam dab tsi uas tus txiv tau zais tus leej niam lawm. Tus leej niam saib ua li cas tsis pom lub kib uas tus leej niam xaws rau tus me nyuam coj. Thaum ntawd tus leej niam tau mus xaws ob lub hnab muab rau ob tug me nyuam faib ib leeg ib lub, tab sis yog vim li cas ho tsis pom nws lub kib uas nws muab rau nws tus me nyuam lawm. Tam sim no rau leej txiv thiaj xoom xaim thiab xav hais tias ntshe tus poj niam kawg ntes tau nws. Tus leej txiv thiaj li tau dag kiag hais tias tej zaum koj tus me ntxhais hlob muab nqa mus pov tseg qhov twg lawm los koj tsis paub. Thaum leej txiv hais li ntawd tau rau leej niam kuj tsis xav dab tsi lawm thiab. Thaum tus txiv pom tau hais tias tus niam kuj tsis xav dab tsi lawm, tus txiv kuj zoo siab hais tias nws dag tau tus poj niam ntseeg nws lawm. Tus txiv yeej xav tsis txog hais tias ob tug me nyuam uas 10 xyoo dhau los uas nws tau muab tua pov tseg thiab nws tau muab faus ciaj hauv qhov av, haj tseem muaj txoj sia nyob. Tam sim no tus ntxhais hlob uas nws muab faus ciaj ntawd dhau los ua ib tug pab thas npaum li xav no muaj nyiaj thiab nplua nuj tshaj plaws, yog ib tug tswv tuam txhab loj. Tiam sis tus ntxhais no nws tsis nco qab nws lub neej yav tag los lawm, yam nws nco tau ces yog lub hnab uas nws niam tau muab rau nws xwb. Nws thiaj li niaj hnub muab lub hnab uas nws niam muab rau nws coj los saib, nws thiaj xav hais tias yog nws paub hais tias leej twg yog tus muab nws faus ciaj thiab ua rau nws lub neej puas tag, nws tau nrog nws niam ces nws yuav rov qab mus pauj kev chim siab rau tus tib neeg ntawd. Lub sij hawm ntawd nws tus li qhav thiaj li tau qheb kiag qhov rooj tsheb los zaum kiag rau hauv tsheb, thiaj li tau muab tus li qhav ob lub hnab coj los dai kiag. Tam sim ntawd nws thiaj li tau ntsia kiag cas tus li qhav muaj ob lub hnab zoo nkaus li nws lub thiab. Nws thiaj li tau nug tus li qhav hais tias koj lub hnab ntawm koj, koj yuav qhov twg los thiaj muab los rau kuv saib. Tus li qhav thiaj li tau cev kiag ob lub hnab los rau nws saib. Nws thiaj li tau saib kiag ob lub hnab cas zoo ib yam li nws lub thiab. Nws thiaj li tau nug tus li qhav hais tias ob lub hnab ntawm no koj yuav qhov twg los? Thiaj hais rau tus li qhav hais tias coj kuv mus saib qhov chaw koj yuav lub hnab no los. Qhav thiaj tau hais tias raws li kuv nco mas nyob ze rau ib thaj tsam ntawm no lawm. Lub sij hawm ntawd tus li qhav thiaj tau ntsia pom kiag tus li qhav tias nyob rau ntawm no. Thaum lub sij hawm ntawd tus niam tais nws tau foom kiag nws cov hnab yuav luag poob, ob niag tau los pab kiag tus niam tais ntsia kiag tus ntxhais ntawd cas zoo thooj li tus niam tais thaum nws haj tseem hluas. Lub sij hawm ntawd tus ntxhais saib cov hnab thiaj tau nug hais tias cov hnab ntawm no koj puas yog tus tswv tawm qauv? Tus niam tais tau teb hais tias yog kawg, lub hnab no thaum kuv tus ntxhais me, kuv tus ntxhais nrog kuv tawm qauv. Thaum tus pab thas nws tau hnov li ntawd nws thiaj li tau muab lub hnab coj los saib. Tab sis lub sij hawm nws saib lub hnab ntawd tus niam tais lub xov tooj thiaj tau nrov, nws thiaj li tau txais kiag nws lub xov tooj ua cas yog nws tus ntxhais hu tuaj rau nws. Nws tus ntxhais thiaj tau hais rau nws hais tias kom nws kav tsij maj maj mus tsev, nws tus ntxhais muaj lus tseem ceeb yuav nrog nws tham. Nws thiaj li tau hais rau ob tug me nyuam hais tias thov txim, kuv muaj hauj lwm kuv mus lawm. Nws thiaj hais tias kom mus tshaj nrhiav tus niam tais ntawd li keeb kwm. Thaum tus niam tais nws rov qab los mus tsev, nws tsis paub hais tias nws tus txiv tab tom nyiag coj hluas nkauj los pw saum txaj, ho tus txiv los kuj tsis paub txog hais tias nws tus poj niam tab tom los lawm thiab. Nkawd tab tom tham txog ntawm nkawd tus me nyuam uas nkawd yeej muaj ua ke muab coj los dag rau tus niam loj, hais tias nkawd rau tshoob ntawd tus ntxhais yuav cia niam loj yog tus nta tag nrho. Thaum tus niam loj nta tas ces mam li muab niam loj ncaws tawm tsev, ces lawv mam li los nyob ua ke thiab kom niam loj muab tag txhua tsav txhua yam rau nkawd tus ntxhais tso, lawv thiaj tau qub txeeg qub teg kom tag. Tus niam yau poj laib no thiaj li tau thuam hais tias koj tus niam loj ruam ntawd yog nws paub hais tias nws pab kuv tu kuv tus me ntxhais thaum me tuaj txog ntua thaum loj no ntshe yuav muab nws siab tshuav tuag lawm xwb. Niag niam los txog ntua, poj laib tus ntxhais thiaj tau hais kiag tias niam, kuv twb yuav mus yuav txiv lawm, koj yuav tsum muab tag nrho txhua tsav txhua yam khoom vaj khoom tsev los ua kuv npe nawb. Thaum poj laib txiv los txog ntua, poj laib thiaj li sawv tsees mus khaws kiag nws txiv, tus niam thiaj li xav hais tias yog muab tag txhua yam los ua tus ntxhais npe lawm thiab muab rau tus ntxhais lawm, twb tsis muaj dab tsi los nta tus ntxhais lub tshoob. Lub sij hawm ntawd niag pog poj laib tuaj tshwm, Nas Eb niam pom pog poj laib tuaj tshwm plaws, Nas Eb niam thiaj li tau hu hais tias koj tuaj los? Pog poj laib thiaj li tau teb hais tias yog hais tias koj kam pom los ua tus niam tus tsev ces kuv yuav pab nta koj tus ntxhais lub tshoob tag nrho thiab yuav pab yog 100,000 yuav rau koj. Tam sim ntawd tus niam xav xav rau pog poj laib tus ntxhais thiaj li tau hais kiag rau tus niam hais tias kuv niam, twb txog hauj lwm me li no koj kav tsij los ua kiag xwb, koj tsis hlub kuv lawm los yog vim li cas koj thiaj li tsis kam ua twb txog hauj lwm me tag npaum li no? Pom ua tus niam tus tsev xwb yeej tsis nyuaj rau koj. Lub sij hawm ntawd ua rau leej niam ces Nas Eb niam ces xav xav thiab nws yeej tsis paub li cas li. Tam sim ntawd pog poj laib thiaj li tau hais kiag rau Nas Eb niam hais tias los yog hais tias koj yeej muaj nyiaj los nta koj tus ntxhais rooj tshoob lawm, es koj thiaj li tsis kam pom los ua tus niam tus tsev. Lub sij hawm ntawd pog poj laib hais li ntawd, Neeg Ej Niam thiaj li tau xav xav thiab nws thiaj li tau teb hais tias, txhob txhawj me ntxhais, txij thaum koj me los txog rau thaum koj loj no kuv yeej npaj nyiaj los rau koj txhawm rau tej lub sij hawm uas zoo li no xwb. Thaum leej niam hais li ntawd rau pog poj laib tus ntxhais mas zoo siab tshaj plaws li thiab ua rau lawv peb tus ntsej muag ntawm no mas zoo siab tshaj plaws li. Tsis twb pog poj laib txiv thiaj li ua txuj hais lus zoo rau Neeg Ej Niam, nws thiaj li hais tias Neeg Ej Niam yog ib tug poj niam uas sib zoo tshaj plaws li thiab sib loj siab dav. Thaum pog poj laib txiv ua txuj hais lus qhuas ib yam li ntawd rau Neeg Ej Niam, tam sim no Neeg Ej nws tab tom xav txog nws niam. Tam sim ntawd nws tus li qhav nqa kiag tau daim ntawv xub ntsuam nws niam li keeb kwm los txog ntua, nws tus li qhav thiaj li tau hais rau nws hais tias nrhiav pom lawm. Tus niam tais ntawm no nws ua tshoob ob zaug, nws tus txiv qub muaj ob tug me nyuam yog me nyuam ntxhais, tiam sis nws ob tug me nyuam ntxhais 10 xyoo dhau los tau tus ntxhais hlob coj tus ntxhais yau mus ua si saum roob ces thiaj li tau ploj lawm. Thaum tus li qhav li no, tus Neeg Ej thiaj li tau nug hais tias mus ua si saum roob no los? Tus li qhav hais tias yog lawm, mus ua si saum roob tag nrho tswv zej tswv zos los sawv daws sib pab mus nrhiav tau peb hnub peb hmo tab sis mas yeej nrhiav tsis pom li. Yog tias nej leej twg xav saib kuv xab puas nees no ces pab los kom like kom share rau kuv, kuv mam li los xab puas daim toj mus rau nej saib na. Mob rau rau tuag, rau li ntshav, rau ak xeb, rau muaj pob zeb, noj tus tshuaj no kho tau zoo tu qab. Kuv qhov mob ces nws yog mob rau, kuv noj xus tshuaj ntawm no zoo lawm ces kuv zoo siab tshaj plaws, kuv thiaj muab xus tshuaj ntawm no coj los qhia rau tsoom niam tsoom txiv sawv daws paub na. Yam no rau muaj pob zeb na, rau muaj pob zeb ces uas kuv kuj yog uas los noj xus tshuaj no na, kuv noj xus tshuaj no ces twb tias kuv zoo lawm na. Mob raum thiab kuv mob taw vwm na, kuv mob kuv tej leeg pob tais ntawd, mus rau kuv tej kav hlaub es ko taw o ntawd na, ces kuv yuav tau cov tshuaj no, me nyuam xa cov tshuaj no los rau kuv noj ces kuv noj tau 15 16 hnub no ces kuv kuj mus taus kev lawm. Raum mob mob kuv lub duav, yeej mus quaj hais tias yog kuv mob raum, yog kuv lub raum ak xej lawm. Ne kuv mob mob wb twb mus yuav yuav tshuaj los noj los tsis zoo, thiaj tus txiv no nws tso tso cov tshuaj no ces thiaj li mus yuav tau xus no coj los noj tag. Kuv ib mus quaj ces lawv tias kuv lub raum twb zoo zoo nkauj li qub lawm. Kuv mas kuv muaj pob zeb nyob hauv raum tsib, hauv zais zis thiab. Tshuaj no ho pab tau kuv zoo lawm, kuv yeej nyob zoo siab kawg thiab. Muaj lus ua tsaug ntau rau nej.